सुशासन सप्ताह प्रशासन गांव की ओर 2022 Good Governance Week Matipung Rongnong-A Jordarlangso LP School along pini awareness campaign kapaman pon abirta nangle. Sericulture Department Diphu pen paterpi ponsi Matipung Rongnong-A Jordarlangso LP School along awareness campaign padopon. Laso ajaimek along Sericulture Department Additional In-charge Rongbong Rongphar, Assistant Director Manoj Chakraborty, EO Jagat Rabha, SI Longki Timung, staffs lapen penang an rong arat atum chetongdun. Ingki kapangreng pen penang an alelong lapen hemrit chelang-i un. Ingki ahom pen hon kejeng lahei aputhak Sericulture Department pen rong arat atum aphan than pachinipo. 20 তাৰিখে আমাৰ প্ৰশাসনৰ, জিলা প্ৰশাসনৰ DC বাইদেউ এইদিনা আমাক লগত লৈ এখন মিটিং কৰিলে। মিটিং কৰি ছেৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টক এটা মানে এই সুশাসন সপ্তাহ, গুড গভৰ্ণেন্স, সুশাসন সপ্তাহ গাঁও কি ওৰ এখন এৱাৰনেছ কেম্প পাতিব দিলে। আমিও এইটো সংগতি ৰাখি, এইটোৰ লগত সংগতি ৰাখি আমিও এই ইয়াতে যিখিনি আমাৰ মাটিভুং এৰিয়াটো জৰ্দালাংচুত ইয়াতে বহুত মানে আমাৰ ৰেয়াৰাৰ আছে, হা। আমি অলৰেডি ইয়াতে কিছু কাম কৰি আছোঁ, হা। সেইকাৰণে আমি ইয়াতে এই এৱাৰনেছ কেম্পটো পাতিলোঁ। আৰু লগতে আমি সৰুকৈ এখন এক্সিবিশ্যন, যাতে মানুহখিনি গম পাওক, মানে এনেই আমাৰ যিখিনি মানুহ ট্ৰেডিশ্যনেলি কৰে যে, মানে বস্তুবিলাক কিছুমান নতুন নতুন কিছুমান বস্তু হেৰি হৈছে, হা, মানে মডাৰ্ণ টেকন'লজি ওলাইছে না, সেইবিলাক লৈ পেলাই এতিয়া ধৰক আপোনাৰ এইটো এৰীটো কুকুনটো এতিয়া গছৰ পাতত দিয়ে, আমাৰ এতিয়া নতুন আহিছে এই প্লাষ্টিকৰ মাউণ্টেজ, হা, ঠিক তেনেকুৱা এটা বিভিন্ন তাৰমানে মডাৰ্ণ টেকনিকৰ আৰু অলৰেডি আমাৰ মডাৰ্ণ টেকনিকৰ ওপৰত আমাৰ কয়, মানে এতিয়া মানুহখিনিক বুজাই আছে। প্লাছ আৰু 2 নম্বৰ কথা হৈছে কি, মানুহখিনি ইকনমিক্সটো নুবুজে, মানে নাজানে। ইকনমিক্সটো কি, যে মই আজি আধা ঘণ্টা কাম কৰি পেলাই মই 2000 টকা পাইছোঁ, 1 ঘণ্টা কাম কৰি মই 5000 টকা কিয় নাপাওঁ? সেই ইকনমিক্সটোৰ ওপৰতো আমাৰ তেখেতসকলক আমাৰ ট্ৰেইনিংটো দিয়া হ'ব, মানে তেওঁ লেকচাৰ এটা দিয়া হ'ব। আমাৰ লংকি টিমো আছে, তেখেতে হেৰি কৰিব। ঠিক এনেকৈ আমি আজিৰ প্ৰগ্ৰেমটো মানে ছাকচেছ হ'ব বুলি ভাবিছোঁ আৰু এইখিনিয়ে। Je sericulture aphuthak awareness mate kapachini rat atum aphan. Plus DC, Karbi Anglong DC abang nelitum aphan than pachinilo je Good Governance Week pu pini aningkan ta to 17 to up to 23 an kapapi toi do. Lasi laso pen acherapsi pini nelitum Sericulture Department atum abangke Good Governance Day aphuthak respect kipidun angthek si Sericulture Awareness Program mate training program ta enponpin. Lasi neli pini laso arni, neli kami ningje dam lapu helo je Karbi arat atum ta sericulture aphuthak isi kachini nangji kedo do, lasi itum kapachiniji aphansi bangso amei ta kapatilo. Laso amei along ilitum training program ason keputhi bun-e pusitame kachini angtung atum kosonsi sericulture pen, mane Karbi atum ta economics ajakong kachepate thekde doma ladak avarsai dolo. Athema nelitum lok pini amei along kosonsi hon kejeng nangji ma, ingki ahom ajat ajat kosonsi kedolang ma, lasi ingki ahom pen kosonsi hon keme kebolai pen pe kethak me ma, lahaihui alam ta nelitum than pachinipon, lasi kachini kangtung mate kethe kangtung atum ta pini bangso amei along vanglote, sericulture kosonsi keklem nangji ma, kosonsi kethekji ma pen jakong kedoji ma mate hem erit mate kereng avarsai ta ladak pen kacherap doma ave ma, laso aphuthak kachiniji avarsai do pusi nelitum matha. Lasi pini ladak Jordan LP School along nelitum Good Governance Day aphuthak kachekroidun angthek lapen nelitum sericulture atum kosonsi mane ning thirsap mane aron pen do pame chokai de chokai ke pen kosonsi government duty ta klem nangji ma, government employees atum ta kosonsi rat aso aphan kerap nangji ma, laso aphuthak nelitum aphan chepachini. Lasi neli Pini sericulture kosonsi government employee hisape mane government department atum kosonsi rat aphan kachini nangji ma, mane kerap nangji ma, laso aphuthaksi neli than pachini kangtung. Athema nelitum ta kebo mane department along dukchot kechokche, rat atum aphan rap thek nangji, rat atum ale ta paklang thek nangji, laheihui lo nelitum government duty lo. Lasi pini ladak amei along ke nelitum lahan alamsi kachethanji aphansi kangni, lasi rat atum neli ning kethe je pini amei along pen rat mate Karbi aso atum ta ale chelong ponji pusi matha. Laso ajaimek along kachetongdun arat atum ason ason kacharlidun long mate kachinithu long. La-an sose ingki kapangreng pen ale chepalong pen ahem arit chelang longji aphan awareness campaign along pen charlidun longlo. Lapen kemesen avarsai rong arat aphan kamatha pon apot Sericulture Department aphan kachoro alamthe pajirpo. Teronpi pu lapen neli kedo arong ke Manja, Ikoi Ingti arong. Kadokave alam anta ingki kepangreng nangji koson ma sitame nelitum longponlo. Lapen phone kecheng nangji lahai anta nelitum longponlo, lasi ingki pangreng ke lapuson henlo, ingki pangreng ke ale kedopik, methang jongsi ingki an jongsi do-olo pulote, keduk abang ke an dukset dukdik, ale ke ahom a-ok jordet pen pine suri ingkoi ra hini ra pharo thom ne longlo. Lake ning panongbomlo. Lake chiklo jon non ke ningkreng kangsamlo mati jo, chiklo jon sose cholo kapangreng, lasi barikha ahut ke chiklo jon veji kapangreng nangji. Kadokave sitame lapuson thakthak ingki pangrenglo pulote ale do. Neli chematha dam ke ingki kepangreng ale do pu ke isi ke kopilo ma pulote, lapen ako ahi lipu lake isi ke ho-ok lata var athai avelo. Pine ne ke-e long pulote late chomchom mon, la sitame mepiklo. Lapen angki a-ok lapen ahom anta ador do. Si ale do. So kapangreng kabor-iji aphan ke neli ahin pen ta neli ning ta rung phom po jalo jo. Aphrang ke pangrenglo sitame lapuson pangreng ret cholo he, sitame non abang ke lapu sericulture pen itum aphan akechak mane akerap doji lahai pen apotsi neli ning arongpiklo pen ansose kabor-i pon thuji aphan ta neli ning hanglo.